Zikhona ii-service endizaziyo phaa uba zona akufanelanga siyabalindisa abantu ngazo. Umzekelo, umntu uyofotokopa, awukwazi ukuthi uyofotokopa sinceda abantu be-UIF babenze iline, funeka ujoyine laa line nawe. Ndiyakwazi ke nguthatha umntu oyi-one phaa, ndithi ndicela ukukhawuleza uncede phaa ngalaa nto, if mna ndizukwazi, because nam ndiyakwazi ufotokopa. Some of izinto ezenziwayo phaa ndiyazenza ngokwam. Oh, because now familiar with the equipment le uyisebenzisayo. Sendifamiliar kuzo zonke. Into ebalulekileyo esokolisa abantu ke, because andizuxoka, kuyathethwa ngam. Abanye ke bathetha kanjengosisi ba soze laa mntu inoba uyabona, but ubona kancinci, andiboni nakancinci mna. Siphethe content yakho is a date. Was you relate? Ulinde bani? Subscribe. Yeah, we've got umuntu waziwayo kakhulu by the name Minister the Blind DJ, owasezwelihle eHermanus. Abanye benu mhlambi nimazi through ezinye i-services like kwi-internet cafe yakhe, but most yabantu, I'm sure they are very familiar neligama elika Minister the Blind DJ because he does DJ. Yeah, uyadlala umculo and I have heard ukuthi uzithembile uba uyabajayivisa abantu, so we'll talk about that and more. But eyona nto that I think it's very interesting ngo minister is the fact that ungumuntu oblind, meaning akaboni. So it is not an act, it is something that's proven according to information asinike yona ukuthi ayingomuntu obonayo. So this is why ke ngoku it makes izinto very interesting ukuthi how do you achieve into ezingaka even more than thina abantu abanayo ilanduka i-eyesight. So I think it's going to be a Amongst very other interesting things. talk. All right, so kunjani bhuti wam? Again, just to make sure was grand. Hayi, ndiphilile msasazi wam, akho nto, ethembeni awu right tata. Okay, hayi noko nathi si right, just that ke it's winter, so sinxibe shushu. Hey, yo, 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 yo. Kubalulekile into yoba singabi nabo COVID, singabi nabo flu, abo fever, so that ezi shows zikwazi uqhubeka, kungabikho noyi-one ozawuthi hayi u-off sick. Yes, but I think let's go straight into it. Obviously the elephant in the room is that ingaba ublind na? So let's confirm on air ukuthi nyani nyani awuboni na? Ewe bhuti wam, andiboni ngokupheleleyo. Into yoba blind kuba senexesha elide ngoku. Xa ublind uyakwazi uba blind be partially sighted. Tsho ukuthi uyabona but ubona apha phambi kwakho. Ube totally blind. Xa u totally blind ke uthetha ngalo umuntu ndinguye, andiniboni nonibona, ndiyeva noba nithi nifumbele, mna ke andiboni noyibona loo nto. Eish. Wow. That's very interesting, and there's more. Zikhona izinto endiqonda uba ziye zandiblowa the time besithetha, like they blew my mind. The time besithetha uexplaina ukuthi xa usenza into ethile from one point to another, how you do it and all of that. But stay tight. Yonke le nto izokwenzeka namhlanje, and Charlotte has got a question for you. Right Okay. now. Not necessarily a question per se, but mna bendifuna ukuthi uba when I was advertising this interview to some close people that I know, and I was busy ndidisha out i-attributes zika DJ, they were just like, there's no way, yabo, mhlambe u-partially blind, there's no way that the person is fully blind and doing all these things. So I think namhlanje is going to be a jam-packed show because you're going to be hearing it straight from the horse's hoof. I think that's just really exciting. Tony, anything from your side? Mina sengilindele ukuthi singene nje sizwe story yakho. Cool. Kuthiwa ngathi uyi-lawyer, trial. And I think influence isuka kuzube nathi. La interview kuzube nathi. Sele nje Two points. trial nje iqala. Minister, khawusinike amagama wakho apheleleyo, and I know ubuchile uba not a lot of people ezwelihle know amagama wakho apheleleyo. They just know you ngeli lika Minister the Blind DJ. Very catchy. Oh, okay. Yeah. Igama lam ndinguSivuyisiwe. Isename nguJani. Ndaziwa ke ngeligama lika minister kwa ibusiness yam ndithe kwa ngeligama liyi-one. So we biza Ministers Technological Innovations. In short ungathi MTI. Wow, MTI. I like that acronym. Yeah. Okay. Apha eZwelihle ufike nini? Apha eZwelihle ndifike ngo-2011. Around ipasika kulo nyaka lo. Okay. Between, ndiyabelieve ukuthi into yakho yoba blind happened ngo-2018, so nje khawuthi qabaqaba quickly usummarize ukuthi between u-2011 up to, let's say, to end of 2017 ubusenzani? Okay, ufika kwam apha ngo-2011, I think ndihlale nje i-2 weeks, ndafumana umsebenzi kwindawo kuthiwa yi-Walker Bay Decking, apho bekusebenza khona usibari wam ondandize kuye ke apha. Ndisebenzile eWalker Bay Decking kusuka ngalonya ngo-2011 ukuyoma ngo-2018. Kwesa space ndiye ndakwazi uzithengela i-PC endithe ndayithengela, ndithenge i-PC ngo-2011. Ngo-2012 ndathenga i-printer endaba interested kuyo kakhulu, ise-Kodak. Ndikho sure ukuba amagama avumelekile apha, but ke ikwenye yezi ndawo zithengisayo, negama layo lali, igama leprinter le belibizwa kwangala shop. So into eyandenza umdla kakhulu kulaa printer yinto yobana bukwazi uprinta zonke ii-sizes zefoto up to A4, and mna iprinter bendiziqhelile eziprintayo beziprinta up to jumbo size. Jumbo size ke yile size ing 4 by 6 siyifaka apha kwi-photo album. No, ile album u-4 by 6. So nto xa ndibona leya ndaqonda, okay, ndifuna uza nento different apha elokishini, ndifuna uenlargela abantu ifoto, because abantu basokola kakhulu ku-enlarge ifoto. Abanye ke bathi ngosebeyile town bangangeni zonke ezaa ndawo, kanti xa ikhona lapha elokishini then abantu bazaba nomdla kakhulu. Iye yasebenza loo nto leyo, babe nomdla? Isebenzile kakhulu, because bendiphangela, zange ndiye kuphangela, bendikwazi ufika abantu bam ke bebendazi, because bendingasebenzi ngalamaxesha anormal like u-8 to 5, bendisebenza after work. So bendithi xa ndifika after work ndifike nayo iline pha, abantu bazokwenza ifoto. Abazileyo ke abafuna ukwenzela iphotocopy nabo bendiye ndibancede, but iprinter le bendiyithengela uba mandithini, mandiprinte nje ifoto for abantu. Umbuzo mina enginawo for Grootman, bengizothi now bayibiza bathi i-side hustle lento, ma maybe unomsebenzi and then wenza into ecaleni. So bengifuna uku-understand ukuthi uma uqala ukwenza lento esayidini ezusebenza, was it influenced by ukuthi ufeel like le mali uyihola ngasemsebenzini ayikwazi ukuthi usustain le lifestyle oyifunayo, noma bowungumuntu vele o business oriented? Mhlawumbe uyithandayo. Okay. And ndingathi both, msasazi wami. Imali yona zange yamonela umuntu nami. Kwelami icala bendiye ndifile ngathi kuthi kufika idate yoba mandipeye ndibe ndingenamali, but xa ndinayo into endiyenzayo apha ecaleni ndizawukwazi usebenzisa laa mali kudeske kuyofika imali isuku loba mandipeye. So andazi noba uphendulekile na. Bendiyenza ngazo zombini, bendisenza le nto ndiyithandayo, because kwa ikhamera bendinayo, qha into ebendingenayo ke ngokulixesha loba mandiyisebenzise ndifota abantu. Kodwa umntu xa ethe wafika andicela athi ufuna ufota kwiindawo ezaba lapha kufutshane, bendikwazi umenzela loo favor, ndihambe naye ndiyomfota, sibuye siprinte into zakhe. Hey, la iprinter le uthetha ngayo ndiyayazi uba, because ukhona umnganami benayo and ifoto zayo, hey, were very nice. So strong kakhulu. The fact that we invested into that type of a printer already indinika i-idea yokuthi how smart of a person in terms of into ze-IT ukuthi you are, and also the love of technology. You also mentioned uba you bought i-PC, so just for umuntu ongekho familiar nezi terms, it's just that's just a computer, a personal computer le ubhuti ebeyithengile neprinter. Yeah, I think any follow-up question endinayo mna is I think what I got from the interview in our pre-show is le business owayiqala on the side as i side hustle, as uTony besitsho, it opened up ispace for uba ubranch off into other services. How did that come about? After u2018, leyo into eyenzeke after u2018. Ndanoma ndingangena kuyo kwangoku na? Yes. But ngo2018 ndiye ndalimala, ndaluza isight kwitoyitoyi yayikhona kapha eZwelihle. Abantu abaninzi bazawuyazi loo nto, because bendithanda, nangoku sendilimele bendizihamba kakhulu ii-meetings ezibasebaleni. So ndiye ndathi ngokuhlala kwam endlini ixesha elide. Ndafunda izinto ezilapha online, ndabona ezi entities zinkulu aziyithandi kakhulu laa nto bana abantu baye phaya. Ezinye zide zenze ne-appointment online. Then xa ndijonga kulaa nto ye-appointment, okay, zikhona nezinye ii-online services. So ndiqale ngelo hlobo ke ngoku, ndafunda ukwenza ii-online services, ndabe ndiyayikhulisa ke ngoku ibhizinesi, ndiyayeka ukufotokopa nje qha. Okay, and also ngo-2018 was around the time when you started working from endlini full time as a result of i-accident, or was it always in your mind uba ngenye imini uyanqwenela uba mhlawumbi ungayeka usebenza ufocuse kwibhizinesi yakho full time? Ndandikunqwenela ukuye kusebenzela umlungu, kodwa ndandirhalela uzivulela yam ikhampani. I-construction, not lena ibhizinesi lena. Ukuyo. Ibhizinesi ebendiqonda uba iyawuhlala ikhula ngolu hlobo, but bendingafuni usuka phaa kwi-construction. Okay. Well, siselapha kuziyakhipha 6 to 8 with i-guest yethu, uMinister the Blind DJ. Sisezazothetha uba elika-minister livela phi, because mna noCharlotte, the time besibhala ispelling, I noticed uCharlotte ebefuna ukufaka kwabo minister aba be-cabinet and ndamlungisa uba hey, akabhalwa kanje man uminister. Uminister kaMinister the Blind DJ, wena ufuna umfaka kwi-cabinet, khawume kancinci. Ndifake u-R ekugqibeleni. Ufake u-ER ekugqibeleni. Kanti Ndandiphela ngo-TA. TA star, like u-TA phaa, uyayibona? Siyazofunda nathi apha. Ewe, ii-services, just to get i-idea epheleleyo ngee-services azi-offerishayo phaa eZwelihle. One, I was lucky enough ukuthi ndibe khona when I think two, if not three, ye-customer bezifika zifuna into ezi different and I was watching ubhuti explaining from scratch kwi customers zakhe ukuthi no, into ethile ethile, ewe, siyayenza kanje nakanje nakanje, i-process ithi so enye i-customers, in fact, ndafika engaphakathi caba kukho lo application ibisandokwenziwa, and then kwabe wabechazelwa ke ngokuba no, uyabona apha escreenini xa isithi it means kuyafuneka silinde iintsuku ezinga, emveni koko we'll take it to this stage and then the final stage will be this and that. I found that very interesting ukuthi lo bhuti ublind and he's pushing yonke le operation, uzihlelele esitulweni, uyayicula nje, uyayicula. And the other one besime phandle the time ebe-explainela this other customer. So I just want to highlight kumuntu mhlambi who has no idea ukuthi how does he operate. Now this brings me to a question yokuthi zonke ezi services ezingaka uzi-offerishayo, one, obviously uzasichazela ukuthi ukuze uziselect ukuthi I will give ezi 1 2 3 4 5 to i-community yam, why you decided uba you'll go with ezo services, and then two, how do you manage yonke le nto? How do you know ukuthi xa ndizawu-applyela into ethile iscreen sinje, and from there sizawufollowishwa into ethile nethile nethile? So I hope andiconfuse apho, ndithethe into eninzi. Ha. Okay. Awuthethi into eninzi, ngoba yonke le nto uyithethayo yile ndiyenzayo phaa, so uyi-explaina kum yinto encinci kakhulu, because ndi-explaina oko phaa endlini izinto ezi-different. Ngamanye amaxesha ndide ndimultitaske, ndithi ngondi-explaina lena ndiyistophe kancinci, ndiyohoya enye into, ndiphinde ndiqhubekeke, so andiconfuseki. Okay. Oh, bufuna ndiqale kweyiphi ke? Noba ungaqala kweyiphi na, it's Ngiqale. fine, yes. Alright, ii-services endizenzayo endlini, okokuqala yi-internet cafe leyana. Ndiye apha ku-2018 ndaqonda, okay, yithi ndirente i-internet, ndiyeke le nto kutayipha i-CV nje qha, because benditayipha i-CV, siyafotokopa, biphelele apho. Ndarenta i-internet, ndifuna ukunceda abantwana ba-applayayo for isikolo. From apho ke ngoku abantwana ba-applya for isikolo, oosisi bethu noobhuti bethu nabanye bethu ke bebe-applya. Xa be-applyele esikolweni bekufuneka beye phaa bayoma kwii-lines ezinde. Ndiye ndabona apho ke ngoku, okay, tsho ukuthi akuphelelanga into yobana xa ufuna uncedo yiya straight kule ndawo inikisa ngoncedo. Xa ungene online uyakwazi ulifumana uncedo kanjengalaa mntu uphaya, and uspenda eyona mali incinci, because ndikhumbula ngexesha bendinceda omnye umntana. Okokuqala i-internet ndiyirente sekukade, bendithenga idatha for ifowuni yam, ndihotspotisa ikhompyutha kuba ndifuna unceda lo mntu othi, "Minister, andikwazi, andinayo imali yoya phaya esikolweni, but le nto ndingakwazi ukuyenza online." Ndaqala ndayibona apho ke ngoku ukubaluleka kwe-intanethi. Ndamane ndibanceda one by one, ndabanceda one by one. Kulapho ke ngoku kuye kwakhula uthando ke ngoku le online services apha kum. Ndazixelela uba zonke ezi entities, like ezi khampani ezinkulu zinceda abantu, mandiziphe ixesha mna li-enough, ndizijonge one by one uba zintoni ezizi-offerishayo online, especially ezi ndizaziyo uba ziyagcwala, abantu babuya bengancedakelanga. So ndiqale kanjalo. Umzekelo i-tax number, SARS services, because like nam ndaba ngumntu osokolayo xa kusenziwa i-tax number. Mna ndikholelwa yilaa nto uba okay, I have to uba ndithathe iteksi ndiye eBellville ndiyoyenza ngokwam kaSARS manually. It was only after some time that I realized uba no, you can actually even call in. But even nakufowuna zikhona ezinye izinto, like iingxaki mhlawumbi ufeyisana nazo, uqonda uba awukwazi uzisolva uwedwa, hence why abantu they just end up deciding uba mabaye bayozenzela ngokwabo manually. So in terms of like i-tax number neziphi ezinye ii-services like okwazi ubanceda ngazo abantu? Okay, msasazi wam, enkosi. Izinto zakwaSARS ndizenza zonke because ndiqale kuyo laa nto yale tax number uthetha ngayo. Mna uba uye endlini yofuna i-tax number, andikhathali noba kuthiwa ubuyenze izolo walibala i-username. Yabona xa kuthiwa ulibale i-username, walibala i-password, osawugqiba le number uburejiste ngayo ayisekho, abekho abantu abakwaziyo uyenza laa nto. Mandingathi abekho kuba ndikwazi mna, bambalwa kakhulu, because as soon as uzilibale ezaa zinto eziya, awusakwazi uba ne-access kwi-e-filing. So into eye idingeke ke ngoku into yoba mna ndiye ndifune into eyi-one uba usayazi na i-tax number yakho. If uyayazi i-tax number yakho, ndiza kwenzela i-appointment mna, but imali ndiyayazi le nto ingekhoyo. Xa ndenza laa appointment, ndihamba phaa ndiyotshuza phaya i-telephonic engagement, mabakufowunele aba bantu kule ndawo kuyo, ndibe sendikuxelela uba xa befowunile yithini na kubo, then ubuyise loo feedback, ndikwenzele itax yakho, ndiyigqibe. Wow. Very interesting. Now, ukhumbule some of the questions sizibuzayo zi questions zethu that thina apha studio we have in mind. Ezinye questions zi questions that we know ukuthi abanye abantu out there may have in mind. Now, ezi zinto uzi-offerishayo today, obviously zizinto obungazi-offerishi before u2018, correct? Uluninzi lwazo. Singathi nganguye no 90% wazo. Zenza ngondingaboniyo. Yes, so now obviously sithetha ngezinto ezi-visual, meaning kufuneka kulogwe into i-computer, kulogwa into i-website ethile, kuyaklikwa, kuthiwani kuthiwani. Now, do you have someone ohlala nawe athi, "Okay, so since ke ngoku sizawuqala u-offerisha iservice ethile, now sizawuqala sisebenze kanje nakanje, isebenza kanje nakanje lento, izitep ziyi-7 apha kule nto, xa ufika kulast step kuzoba so that uyimemorize, so that ithi xa sowudilishana neclient ukwazi uyinceda iclient," okanye isebenza ngenye indlela? Isebenza ngeli hlobo utsho ngalo kanye. Andikwazi ufunda into phambi kwabantu ndibe ndibuzwa nemibuzo, ndizawuphela laa nto ndiyenza wrong. So xa kukho iservice entsha, ndithatha loo mntu ndiqondayo uba ndi-comfortable kuye, not wonke umntu ndiba comfortable kuye. Lo mntu ndimaziyo uba lo ndizawuba comfortable kuye, akonqeni ukufunda, uzayirida yonke laa nto ikwiscreen, ndideske ndiyibambe kakuhle. Ndithatha lo mntu ndiye endlini kabrother wam, ndiyifunde laa nto. As soon as ndiyifumana right, ndibuye ndizoyiaplaya kwi-internet cafe. So obviously uno brother osmart naye, icacile, because I don't think umuntu wonke njengoba uCharlotte, njengoba esmart kangaka, but la kusesukubetheka wayotsho eBellville engayazi uba lento ingenzeka online. So obviously ubrother wakho ufamiliar with ezi zinto akuteache zona, okanye naye he goes out Uncedisa ngazo. Yes, okanye he goes out of his way naye to go and gain knowledge. Okay, I think khona apho sishiyene khona nje kancinci. Okay. Ndiya endlini kabrother wam, andithi ndiya naye okanye ndiya kuye, but ikhona iboy endincedisa kakhulu, nguLiema igama layo, usemncinci yena. Uba ndiphazami wenza 14 kulo nyaka, usafunda apha eQhayi. Nguye lo ndithetha ngaye, ndithathe yena ibe nguye lo uyondifundela endlini kabrother wam. Ayifunde yonke laa nto kwiscreen, akonqeni ke. And into endiyithandayo ngaye, ungumntana akazuba nayo laa nto yoba ucaphukiswe ngumntu othile uyastresa. Uba ndimthathile, boy, ndicela siye ngaphaya, sinale into kufuneka phaa sibuye le nto siyazi. Uzandifundela yonke le nto ayibonayo kwiscreen, then ndiyi-understand. Uyi-understanda kwam, ndiyathatha yena ke ngoku, yena uzawufundisa aba basebenza kwi-internet cafe. Yiyo le nto esibuye nayo nobhuti ngaphaya, inje nakanje nakanje nakanje. Ngi-curious also nje ngento eyi-one ne, ukuthi ngike ngiqaphela ukuthi ezinye ikhampani ezi-offerisha ama-service zibetheka ngokuthi i-customer mayingena, lo muntu azafika am-attende, most of the times ababi friendly, yabo. So bengifuna nje ukungene kuyo la part yoba ibaluleke kanjani into yo-engage kwi-customers ngendlela e-right, maybe to what opportunities does it bring ngokuthi nje ube extra nice other than to just take eliphepha lakho uba okay, uphotocopy CV and then uqhubeke nje ngomsebenzi. Okanye uba engage njani abantu xa befika kwakho, the minute engena emnyango esithi ndinguzibani bani, ndifuna into ethini, ndifuna i-CV? Into ye customer service ayonto ebendiyazi, but I think laa nto ilapha egazini, uba ngabana uyabathanda abantu, uyakholwa abantu mabahlale bonwabile. Noba ndincokola nawe mna, the minute ndisiva kukho umntu ongenayo emnyango, ndiyidropha incoko yam, ndibulisa laa mntu, nguye ngokubalulekileyo. Ndibulisa yena, ndimbuze impilo, ndimbuze uba angancedakala njani, axele uba ufuna uncedakala njani. Njengoba silapha endlini, ndiyayazi uba ngubani ongekho free. Ndiyabazi abantu basebenzayo phaya uba ngubani owenza into elight. Ndithatha ngocela nje laa mntu uba ndicela mani uyistophele into yakho, uhoye lona umntu. Zikhona iiservice endizaziyo phaa uba zona akufanelanga siyabalindisa abantu ngazo. Umzekelo, umntu uyofotokopa, awukwazi ukuthi uyofotokopa sincede abantu be-UIF babenze iline, funeka ujoyine laa line nawe. Ndiyakwazi ke nguthatha umntu oyi-one phaa, ndithi ndicela ukukhawuleza uncede phaa ngalaa nto, if mna ndizukwazi, because nam ndiyakwazi ufotokopa. Some of izinto ezenziwayo phaa ndiyazenza ngokwam. Oh, because now familiar with i-equipment le uyisebenzisayo. Sendifamiliar kuzo zonke. Into ebalulekileyo esokolisa abantu ke, because andizuxoka, kuyathethwa ngam, abanye ke bathetha kanjengosisi ba soze laa mntu inoba uyabona, but ubona kancinci, andiboni nakancinci mna. But ukuze iprinter ibe kanti iyalitsala iphepha phaa, iyafotokopa, funeka wazi ustart wayo undawuni. Injalo. Uba uyamazi ustart walo printer undawuni, ukhe wacofa ustart, uyifakile idocument ngehlobo elirayithi, izawuphuma laa document irayithi. Obviously usebenza nabantu okanye bakhona abantu abasebenza phantsi kwakho. Bangaphi iteam yakho, nibangaphi? Baninzi abantu abasebenza phantsi kwam. But kukho aba ke ngondirhalela uba mentiona because bona ngaba basebenza ndibaqeshileyo, babhatalwayo, bayi-3. Full time? Full time. Okay. Then kubekho ke ngoku abayi-3 abasebenza part time. Umzekelo, ngeentsuku ekubhizi ngazo ndiyakwazi umfowunela, ndiyazazi iintsuku zam ezibhizi because ndiyabazi abantu bam uba ngexesha elithile bafuna ntoni, ngexesha elithile bafuna ntoni. And ezinye zeeservices zam ndincame ndizibekele amasuku ukwenzela uba wonke umntu makancedakale kakuhle. Ngelaa suku ke ngoku ndilaziyo uba okay, kuza abantu bento ethile, sendifowunile uba ndicela uzosincedisa namhlanje. Ubutshilo wathi abantu abaninzi bayadawuda ukuthi hayi, noba lo mntu uyabona, mhlawumbi akekho blind. Now ungathi the time uluza i-sight, kuye kwanyanzeleka ukuthi ezinye ii-senses zakho zithi go into heightened. Heightened, like ziclocke u-120. Umzekelo, imemory, it's one of izinto endibona uba engathi usebenzisa imemory kakhulu, like you have to remember izinto. But now undixelela ukuthi uyakwazi nocrossa indlela, like uyakwazi uwela istrato esibhizi uye eshop. So uyenza njani loo nto leyo? Zii-landmarks. Ii-landmarks ziyancedisa kakhulu xa uhambayo. Sakwenza nje umzekelo omncinci, xa ndiphuma endlini ndisiya ku-my friend, ndiyayazi uba ukuze ndijike funeke ndiqale ndaqabela ispeed hump, and kum. Ndizithanda kakhulu izispeed humps, uba ndiyawela ngase ndiwele kuzo oko. Ndinesizathu kulaa nto omnye umntu angangayiqapheli, noba imoto bekuthi ibaleka kangakanani, xa ifika kwispeed hump iyacotha. So mna xa ndiya ko-my friend, ndiphuma nje endlini, ndiyazazi uba ndizawuhamba apha kweli cala liseleft endleleni. Xa ndifika kwesa speed hump, ndihamba phezu kwaso, ndicrossa indlela, but before ndiyicross indlela andiboni mna, ndiyamamela. Uphethe ntoni xa usiya eshop? Andiphathi nix. I-speed humps Ndiyahamba nje uzibona ngohlobo. njani, bhuti wam? Awusibona ispeed hump, ndiyasiva xa uziva ndiqabela njani? kuso. Ndiyakwazi usiva ispeed hump, sikhulu kakhulu sona ispeed hump, because pha apho ebaleni apho ndihlala khona azikho izispeed hump, iyadi nje kanjengezinye and ayinayo nepaving phantsi, but ndiyakwazi uhamba kulaa yadi ngoba ndiyayazi uba indawo ethile inesigingqa sikangaka, indawo ethile inesigingqa singaka. So yonke into encedayo, njengoba ebesetshilo ubhuti, yimemory. Oh, into obuzazi before the accident happened nazo ziyanceda ngoku. No, ungathi into oziqhelise zona. Uziqhelise zona. It doesn't matter beku before i-accident okanye kungoku, because zikhona into endizifunda ngoku. Ixesha elininzi bendingazibali izispeed hump, ndiyakwazi uzibuyela ndodwa etown, ndiyazazi izispeed hump zalaa ndlela isuka etown xa zizonke uba zingaphi. Udilishana njani ke ngoku neemoto? Mhlawumbi imoto ikwi-distance, let's say uzocrossa, and then uyayiva imoto uba okay, ikwi-distance engakanani? I think lowo umbuzo ulula kakhulu, umsasazi, ngoba nawe xa uhamba imoto isiza emveni kwakho, uyayiva xa iduma ikude, uyayiva xa iduma ikufutshane. Kufutshane, yeah. So xa ndimile mandiyamamela, oh, le imoto ikude kangakanani, le imoto ikufutshane. But apho iphinde isokolise khona ke ngoku, not zonke imoto zidumela phezulu. Kwezi Besiya apho. zangoku. Ezi moto zintsha zangoku azidumi, ziyaduma zona but awuyiva xa ikude. So into endincedayo ke ngoku kukumamela, ndiyayiva isound, isound yethaya iyavakala phaa etheni, then ndive okay, yimoto lizayo ngoku. So Nebhayisekile ayidumi ibhayisekile, but inayo isound unless iyacotha. Ubuyacotha ke, andizuxoka ke apho, ayivakali, but xa icotha inabungozi, umntu wayo uzabe ndibona uba ndiyacross indlela ngoku. Okay, ezinye izinto njengoba uthetha, because undizobela ipicture, I'm closing my eyes and I'm trying to imagine ukuthi so this means amatayari wemoto xa ehamba kwitha, there's a sound iwayenzayo, and that's what you depend on. If mhlambi ngumhlobo omtsha wemoto, i-engine iquiet, but amatayari azojampisa uba hayi, iyeza le moto and ikufutshane kangaka okanye ikude kangaka. Kunjalo, msasazi, kodwa ke ndiza kuxelela nenye into ubungayiqapheli. Xa ingabaleki nayo awazungxola, but akhona la matye mancinci. Ahlale khona la matye etheni, noba kuthiwa yeyiphi lotha, noba kuthiwa ibikliniwe izolo, but abakhona la matye. So xa inyathela wona ayakhala, khona ndawo manje gqum gqum. So ndiyakwazi uyiva ke ngokuba okay, imoto le ikhona. Futhi nendawo encinci bendifuna ukuyilungisa according to mna. Ukungaboni kwam, okanye zawuthi ukungaboni ke in general, akuzikhulisi senses. Qha it's just that uxhomekekile ezindlebeni, yabona? If wena, mandenze umzekelo, ubukele isoapie phaya oyithanda kakhulu, umuntu ngosethetha apha eca kwakho ungakhwaza ncama kakuva, because wena ingqondo yakho uyibeke kulaa nto. But eyam mna ingqondo ndiyibeke ezindlebeni, so ngondithetha nawe ndiyamva nomnye umntu, ndiyamva nomnye, ndiyamva nomntu ogqithayo. So kuxhomekeka apha kuzindlebe. Ibenze ke ngoloo nto abantu bathi, yeyi wena minister uva kakhulu. No, andivi kakhulu, ndiva kanjengabo, qha ndixhomekeke ekuveni. So ayikho into endiphazamisayo ezindlebeni. Wena into ekuphazamisayo ngenye ixesha yifowuni yakho, busy ucofa ifowuni, awumva nomntu othethayo. So mna ndiyibona ngolo hlobo. Yenza sense, Charlotte. Ndiyazi yenza sense, because ndiyayicinga ngoku ukuthi okay, amehlo wakho ngeli xesha thina abantu ngoku abasabonayo, because si privileged uba sisabona, so you don't really pay much attention to, umzekelo, izinto azimentionleyo, like those are That's very true, that's yeah. detailed stuff that you listen to, amatye amancinci and so on. But because ke ngoku uyayibona le moto, awuyisebenzisi kakhulu la sense of sound kwinto ezinjalo. Now ndiyayibona ke ngokuthi okay, xa se ungaboni, seyingekho i-sense of sight, kuyanyanzeleka ukuthi Uxhomekeke kulaa sense of uxhomekeke sound. kwenye ke ngoku, yeah. Plus nelanga, yabona, xa ungaboni uxhomekeke elangeni, uxhomekeke kwi-weather, is either ngumoya okanye umoya, ilanga. Kunye nezinto ezi around. Abantu abaninzi ke bacinga xa ungeva, xa ungaboni awukwazi ulive ilanga. Ndiyakwazi ulive ilanga, ndilive noba lindawo, ndixelele uba okay inoba ngu-12 ngoku because ilanga lapha entla kwam straight. Yabo? Ubethile ngoku-12 because ilanga ligqithele kweli cala lingase-left. Yabo? In terms of i-dates, into ezinjalo, intsuku ukuthi okay ngomso, this is now July 22nd kaJuly okanye namhlanje kungolwesihlanu, then azikusokolisa into ezinjalo ukuthi okay sekusheke, obviously sifikile ku Monday because siyalala siyavuka. And I believe I've been to e-camps, mandibeke this way, I've been to e-camps whereby asingasebenzisi technology to tell time and days, and you find out ukuthi somehow sesilibele kungolesingaphi namhlanje kanene. So bendifuna uqonda uba ingaba mhlambi iba zi-challenges for wena ezo zinto okanye mhlambi hayi ayo issue. I think also, especially because I think into eyenza uba umbuzo wakho la kube vele is the fact that ba for ixesha ndixhomekeke efowunini, mandijonge, yabo. It's very rare uba ndiba okay ixesha ngoku ngu-half past okanye i-date, okanye mhlawumbe zikhona na ezo services that we might not be aware of, uba no mhlawumbe how do you navigate loo nto? Okokuqala imemory iyasebenza xa ungaboni. Yabona uba awuboni, imemory yakho iphuwa, ungakhawuleza ube depressed. Because even if ubeke ifone kwisitulo esecaleni kwakho, awuzuyibona wena, umuntu osecaleni kwakho uyayibona. Xa uyikhangela la phone, uba awuyazi uba ubuyibeke phi, iza kustressa laa nto. Kodwa ke ngo if imemory yakho i-strong ngokwaneleyo, awuyikhangela noyikhangela, uthatha ngokolula isandla sakho, uthatha ifowuni kulaa ndawo uyaziyo uba Ubeke ubuyibeke kuyo, unless ke kukho umuntu oye wayithatha. Ndiye nditsho ke ebantwini endihlala nabo uba xa ndibeke into, susikuyithathe nje, ndazisa, because manza ayikhangela phaa kanti wena uyibekanga phaa. And izinto, indlela endizibeka ngayo ngase zihlale zilela hlobo, uba kukho into etshintshwayo mandiyazi. Ukuya kule yexesha, iifowuni zangoku zonke, esi smartphone nezi ke zineli-apile elilunyiweyo, zinayo isoftware yomntu ongaboniyo. I didn't know. Zonke zinayo. Oh, okay. Ukuqaphela sometimes xa uvula ifowuni ne mhlambe you press apha kwibutton epha nendawo, like iveza, it automatically props up the voice recognition. The voice recognition, mhlambe yenye zezinye zezo apps. Yeah, i-app ekhoyo kwi-Android ibizwa ngoba ngu-TalkBack okanye ibe yi-voice assistant okanye ibe si-screen reader. Isezezo ke ndizaziyo. And ngalo lonke ixesha ndiyazi-updata ngayo yonke into eyenzekayo efowunini. Then le yona ifana yodwa ke ine-apile, yona ine program yayo yodwa kuthiwa ngu-voice over. Noba buyithenge ngomphi unyaka, ino-voice over, ayitshintshi. Kufana ne-laptops zakhona ke ngokunjalo, nazo zinala voice over. Yeah. Hey, incredible. Like I don't know uba ndinga-explaina njani ukuthi i-feeling endinayo ukuthi I'm getting so much education, and I feel ukuthi I'm lucky ukuthi namhlanje I'm talking to umuntu ofana nawe, because into ezininzi I think sizithatha for granted. Siyababona abantu aba blind and then iphelela apho. You don't necessarily think ukuthi I could be in this situation and how do these people cope. Uyanthola? So bhuti wam, there's so much that I'm learning and I'm thankful ukuthi le platform was available and kwawena you availed yourself ukuthi usifundise, and I believe nomuntu omameleyo there's a lot ayifundayo through wena. Not only ungumuntu ofarisha services ze internet cafe or even more, but you are also into umculo. And now lena ke ngoku iye andithi puzzle a little bit, because lena idibene no reader or crowd ukuthi uyanthola, also it involves equipment ekumele uba uyicofa kakuhle to avoid mistakes okanye being judged ukuthi hayi nina nimnika nje iplatform lo bhuti because engaboni. It's not that he's good at what he's doing. So let's get into indaba yomculo. Obviously ubungumuntu ebethanda umculo kakade before i-accident yakho, but how much did you know in terms of ukudijea? Ubusebenzisa software, ubusebenzisa decks, yeyiphi equipment kanye kanye? Ubuyisebenzisa, and what has been the difference ke ngoku? Msasazi, ukuphendula lo mbuzo wakho, bendingekakwazi uku-DJ, bendingekakwazi kwa ukusebenzisa la software. Bendiyisebenzisa kona, but bendifoster, so bendingekho good. Ndade ndaziphixesha ngenye imini, ndaya kumfana abambiza ngoba nguChicastro. Abantu abaninzi ke bazamazi apha emculweni. Shout out to Chicastro. He goes by the name ubani, uZawadi? Yeah, Noe Zawadi. Noe Zawadi, yeah. Yeah, so ndaya kuye uChicastro, ndamxelela, "Jonga mnganam." Ndingumntu ke mna kongekho shy, xa ndingayazi into andiyazi. Ndiye kuye ndathi, "Mnganam, andiyazi male ndisebenza kanjani, and kudala ndifuna abantu abazandibonisa, but andide ndibafumane. Khawundibonise mani le nto ingu-virtual DJ isipana kanjani." UChicastro ndahlala naye phantsi kowabo, I think for about 30 or 35 minutes, endixelela nje nge-basics. Asinazipika kwi-laptop qha apho. Wandixelela uba le nto yonke isebenza ngolu hlobo, isebenza ngolu hlobo. Ngelishwa ke ngoku sendimkile kuye, I think yonke loo nto ibiya ngo-2018, ndalimala because beku-before nje ezatoyitoyi. Ndalimala ndingekayisebenzisi u-virtual DJ. After ndilimele ke ngoku, ndihlala close by noSiya uMaster Black. Ndamxelela uba, "Hey mntakwethu," ndimbiza ngoba mntakwethu ke, ndithi, "Mntakwethu, ndinale nto man bendifuna uyifunda apha ikuku-DJ. Even ngoku ndingaboniyo, ezaa nto bendizixelelwa nguChicastro, ezinye ndisazibambile ku-virtual DJ, but ingxaki andizombona, and le ye-decks into ndiqinisekile zakwazi uzicofa ezana." Wathi umntakwethu, "Hayi mntakwethu, if utsho kanjalo, into engenangxaki leyo. Zakufundisa nje i-basics, ndikufundise yonke le nto uyidingayo." Khange sibe naxesha lide ke, wandibonisa ezo basics ezo. Ndacela ii-decks awayenazo phaa kuye, ndazigcina ngokwam, ndamane ke ndiziqhuba, ndamane ndiziqhuba. Uthe ebuya ngenye imini, wabuya ebona uba ndiyakwazi uyisebenzisa ii-decks ngokupheleleyo, but ke waphinda wabuya, wahlala nam phantsi, wandixelela phaya naphaya, so ndiyakwazi ngoku ukudijeya ngokupheleleyo. Indawo uDJ kuzo zindawo ezinjani? So ubukabuza nento yengoma. Yes, I'm coming kuloo ndawo le. Oh, ndingadijeya noba yindawo enjani. Private party? Private party ndizithanda kakhulu ke zona private party. Ingathi Bendithanda ukuya kuzo. Uqala kwam nje kwakudijeya, ngobe ndidijeya ngehlobo elingekho right, bendidijeyela aba bantu be-private party, and abantu be-private party asoze kubekho umuntu uzokugxeka. Kubizwe uminister apha, abantu bazo-enjoya umculo odlalwa nguminister qha. That's it, and baziselela so. And baziselela. Most yabo abana knowledge yobana kwinto ekuthiwa ngamahashi, iingoma zakho ziyagqamgqamza, abava kwaloo nto bona. Sezinto bendifuna uzazi ukuthi umaneja njani, because ndiphambi kwemixer ngoku, mna ndibambe imixer ngoku, which means I'm making sure uba imic zonke zoyi-4, zonke ii-levels zi-right. If kwenzeka uba okay, ndiyakuva ingathi usofta, ndizayinyusa, ndizayehlisa, yonke loo nto. Zikhona nezinye ii-buttons apha phambi kwam, so ndiyazibuza ukuthi wena xa udijeyayo, yonke le nto nawe uyenza in real time, and there's no space for uba ungayenza i-mistakes phambi kwe-crowd. How do you manage it? And also i-equipment ayifani, so obviously uthe ubudijeya kwi-private parties, ndiyabelieve ukuthi udijeya nakwezinye iindawo. Ndivile uba ubuke wadijeya naseVerona and Hood Natives as well. I-question yam ithi i-equipment ayifani, ii-mix azifani, ii-decks azifani, ii-models azifani, so xa ufika kule event bakunika some time ukuthi get familiar with le ezi decks zalapha, okanye ithini into? Also, I think before ubhuti aphendule, I think just umbuzo or sort of like kuyafana nokatadi. When it comes to equipment, as we know ba ifone uthe zikhona mhlambe ezinye services apha efonini ezikwazi umnceda umuntu xa mhlambe visually impaired uba akwazi still uyisebenzisa ifoni, ingabi into yenza uba ungakwazi total. Are there any features mhlambe kwi-decks? Are there any new systems ezikwazi uaccommodate wonke umuntu, whether umuntu uyabona okanye akaboni? I think it goes hand in hand nombuzo obuzwe ngutati. Okay, ndicinga kufanele ndiqale ndiphendule lo wakho. Ngokolwazi lwam, hayi, azikho. Endaweni yoko ziyasuka kuthi ngoku because ziyakutouch. As soon as ziyakutouch, andizuyazi ngokuba la button bendiyicofile iphinde yandawo. Injalo. Xa iphaa kwi-touch. Xa ndithetha ke nomntu ndikholwa kumxelela exactly le nto iyiyo, because omnye umntu uzathi hayi uyazilungiselela. Yabona xa ziya kwi-touch andizukwazi uzisebenzisa at all, ndizawuvele ndingakwazi ukudijaya unless bazawuzenza zibe khona engitouch, iphinde ibe khona iversion yaleya but ibe nazo ilento ii-buttons. Ukuphendula umbuzo kaTati, because wona ingathi uzawuba mde kancinci, andikhosho ke noba owakho ndikuphendule kakuhle. Nawo ndiphendule kakuhle kodwa. Alright, okaTati umbuzo, xa uthe uphambi kwemixer apho ubumenshine uba izinto le button uyinyusa yintoni, iface? I-fader, yes. I-fader, okay. Sine-fader nee-knobs apho ekumele uba ziyacofwa. Alright. Le mixer yakho andiyazi ba yintoni igama layo, but i-mixer zonke zine-fader, zine-knobs. So into eyenzekayo xa ndiyodlala mna phaya, andibinayo ne-5 ne-10 minutes ndiboniswa uba lena ilento i-mixer uzayidlala i-Pioneer, by Pioneer, i-Dex, i-Numark, by Numark. Into endiyenzayo mna, ndihamba nalomuntu undisaphaya, ndimbuze nje uba okay, zinjani into ziphaya, azixele uba okay, ziPioneer, ba ziPioneer, because iPioneer ibhaliwe. Then ufika kwam pha ndimbuza lento ngosendleleni eyayo pha. Xa ndifika ndimapha ecaleni, ndiphinde ndibuze ke ngokakuhle, okay, ezi lamaqhosha anyuswayo so mangaphi na? Akawazi kwa umculo laa mntu, mna ndiyazi zii-fader ezi ndizibuzayo. Ubuthi eziyi-2 ndiyayazi uba okay, ezi CDJ zombini ziconnecteke kwezaa le nto, kwezaa channel zoyi-2. As soon as zithi ziyi-4 ii-fader zam, ndizawuyazi ke ngoku only 2 faders phaya endizawuzisebenzisa ngaphandleni kwemaster, because nayo umaster ukwayi-fader, usimilar to ile nto ezi faders zoku-DJ. So into endifike ndiyenze ke ngokuphaya mna kumamela nje, okay, le deck idlalayo ikweliphi icala, ise-left, ndenzela ntoni? Abanye abantu, omnye umuntu uzangafuni ukundiqhelisa laa nto uba okay, le into yenziwa ngolu hlobo. Ufika nje kwam naphaya kukubamba ifader yam yokuqala, ndinyuse isandla sam ndiye kwi-lows. Ujija kwam ilow yayeka ile nto ibass yehla, ndiyiqonda okay, le channel idlalayo ingu-1 ngondiyibambileyo, because ndiyayazi uba u-1 ungase-left, u-1 lona udlala le nto le deck ingapha ngase-left, okay, it's fine. Then ndithobe zonke ke ngokwezinye in case bezibekwe beziphezulu. Then xa ndiyocofa utya ubutton wam phaa, iyaphazamisa kwizipika. Ndizithobe ezinye zonke fast, ndiconnecte ii-headphones zam. Bendingekenzi into ngelaa xesha, ndibambe nje ile nto, ndikhangele nje laa button iyi-1, ndifake ii-headphones zam fast, then ndicofe utyu kule le nto ingapha, ndiyokhangela ile nto ibutton yokuselecta ii-channels ezi, ndizenze ii-channels zonke zibe on, then ndikhangele utyu, ndikhangele utyu, umfumana kwam uba ukuchannel bani, ndigqibile, ndiyadlala. Hayi ke Charlotte, iza le language izokuunderstandwa ngo-DJ, ungawari eva. Hayi, no, it's okay, I'll read between the And yonke lines. laa nto ndiyenza in a space of a minute, because andiyazi laa ngoma iphaya izawuphela nini. Funeka yonke laa nto ndiyifumene in a space of a minute. But ke into ebaluleke kakhulu kuthi before ndingene kwezaa decks, mandixelelwe uba ifaulty ikhona. Uba ikhona ifaulty, mandiyazi uba okay, udeck bani bani ufaulty, ifaulty yakhe isentweni ethile. Umzekelo nje omncinci, ndikhe ndayodlala kwenye igame eVerona, ideck yakhona eyayise-left ifaulty, iku-vinyl mode. Xa iku-vinyl mode ithetha ukuthi loo nto leyo susibeka isandla phezu kwayidlala, izawuthula. Ususa kwakho iyadlala futhi. And ke ngoku xa udlalayo, umuntu okwaziyo uDJ, xa ingoma yakho isemva kufuneka uyijijile le nto ideck. Ideck kuba ungayijonga apha ecaleni inezinto zobamba ngomnwe, ine-grip for ubeka isandla sakho. So xa ndidlala ngedeck endizaziba ziku-vinyl, ndiforced uba mandingabeki isandla sam, noba uyabona funeka ngusibeke. So kwelami icala ke ngoku iyenza laa nto kube difficult uba ndizayikhangela njani laa deck ndingaboni, because okokuqala funeka ndiyoyibamba, ndive uba yiyo lena, then ke ngoku kube ngona ndiya kwi-grip, ndimuvisa ile nto, ndijija ideck, ndizame ukuleqa le ngoma idlalayo. Kodwa ndamanage udlala kuloo deck injalo, ndayigqiba iset yam. Wow, zezinye iitechnique ezi, Tony. Yeah, like Uyayiva? Yeah, I'm listening and ngizama ukuzifaka. Ngiyabonga ukuthi hey, it takes like isikhathi ukuthi uzodevelop iskill esinjalo. Yeah, it does. But also mna. Tativo, Qhubeka, it's okay. Yeah. I think mna i-running theme ne endipick up from wena bhuti is ungumntu endingathi uyi-problem solver, because as uba ubutshilo ndisekuqaleni uba waqala ibhizinisi ekuqaleni without any intentions uba okay, le bhizinisi mhlawumbi izohamba ixesha elingaka, but ibhizinisi iyakwazi ukukhula from the people obuke wa-interacta nabo. For example, umntu uba uyafika achazele uba ndinengxaki ekanje mhlawumbi, and most of the time into yoba loo ngxaki it's web based, ngoba okay, you sort of like find solutions on, okay, how can we make that work. And I think to bring it back to what we're talking about now, when it comes to like e-decks and all those things, I think xa ungumntu o-able loko okwaziyo ubona and senze, it's not a problem ukuthi usebenzisa i-touch. It's not a problem. Siyibona as something, it's just like it's something progressive, but at the same time there is a huge, baninzi abantu aba left behind because of that. Yazi uba ubusitsho uba it becomes a bit more difficult usebenzisa, for example, into efana ne-decks xa itshintsha i-technology, when it starts becoming like touch screen. And andazi noba mhlawumbe ndiyaprofesaya na, but I feel like since you are a person who is like a problem solver and uyayazi uba i-system is made up of what components, as you've seen from the like before, ucinga uba mhlawumbe ngenye imini ungazifumana usukulaa business yoza nee-innovative ideas of how to make modern day equipment more interactive nabantu mhlambe who may be in your shoes. Le nto ithethayo yenye yezinto ezazikhe zafika kum, because if ndingabuyela nje umva kancinci, I think around 2005, bese ngo-2005 besingenazo ezi zinto zidlalwa ngabafana abancinci ngoku apha endleleni kuthiwa yi-music speaker. But mna ndandike ndanawo music speaker ngo-2005 and ndandiwenze ngokwam. Ikhona le nto yobana phaa ezilalini ke apho ndikhulele khona besisokola kakhulu i-sound system, so izipika ebesiba nazo zizipika esizenza ngokwethu, sikhatha amaplanga, udibanise. And ke ndaba lucky enough ngoba ekhaya bezikhona zonke ii-tools zokwenza laa nto. Ndazenzela nje mna ispeaker sami esincinci esina two speakers kwi-box ngaphakathi. Ndathatha iradio emoshakeleyo phaa endala, ndathatha laa nto ndayifaka phaa eback, ndayenza kakuhle. Ndathatha ibhetri elali-small litshajiswa lingu-6 volt, ndalifaka ngaphakathi phaa. Babesothuka abantu xa ndihamba apho ndikhoyo, ndifike ndikhalisa saa speaker, but siyi-radio sine-area lapha ngaphezulu. Kodwa sasidlala kakuhle. Kuphinde futhi ngo-2007 ufika kwefowuni ebabesithi yi-V360. I'm sorry ke ngobiza igama if Ah, no, Ah, kungxaki. problem. Abasichafi, but ku-grand in your case, ku-grand. I-V360 sendisuka mna uyifakela izipika njembe kweye kwafika nje ezi speaker ezikonekthwayo efowunini. Before ezi i-music speakers, zikhona izipika bezikonekthwa efowunini zidlale, but zine-cords ziplagwa apha kwifowuni. Mna ndathatha le, angayazi ke ubradindi libe ligama lakhona le nto isetyenziswa xa kuthungwa impahla. I-crochet. I-crochet, uyihlabe ine-back engathi inkulu. If uyihlabile ayikwazi uyophuma ngapha, ibanjwa yila le nto iseback qha. Ndilibele ke ngegama lakhona. So ndathatha ezaa nto mna, ndabhora phaa kule nto phaa kwi-V360 eback, ndasusa ispeaker, ndafaka ezaa nto, ndazikonekta ngaphakathi, ndazigobela kakuhle, zahlala zivelile apha eback. Ndathatha ispeaker se-DVD, ndabopha kweli cala lise-left, ndabopha kweli cala lise-right. I-V360 yam yayikhala ibe nesound enkulu. So hey, yeah, qhubeka tata. So ndikhule ndingumntu apha oyithanda kakhulu itechnology. Nangoku enye into ebendicinga uba bendinawukuyenza, but sendiyibona ngoku seyilate kakhulu because ndidepende ebantwini. So andiyithandi ke laa nto yoba yonke into xa ndizawuyenza ngenye ixesha ndithatha ixesha elide ngoku compared kuqala. Into ebendinomdla wayo ibingumbane. Besenayo ke ne-idea yakhona because ngoku kukho ii-charges automatic. Besendirhalela nje uzithengela ii-inverter zam eziyi-2 ezakwenza umbane ucirculate. Ndiconnecte i-inverter yam engu-A ibe on, ndiconnecte u-B abe on. Ndinee-charger ziyi-2, ndiconnecte i-charger from u-A iyocharge u-B, ndiconnecte i-charger from u-B iyocharger u-A, yabona? Xa liphela ibhetri lika-A, u-B use-on ngapha, uyalitshajisa elaa bhetri. Xa ligcwala elaa bhetri, switcha off laa charger. Yabo, so engqondweni yami ndikhe ndayicinga into enjalo, and mna apha endlini umbane endiwusebenzisayo ngumbane ka-B only. U-A lona ukho uba yena makathini, makatshaje u-B, but xa liphela ibhetri lika-A ngoku, u-B yena asebenzisa izinto ezisendlini, uyalitshaja laa battery at the same time. Uke wa mention something interesting, Grootman, ukuthi uyadependela like ebantwini aba around wena, ne? Kakhulu. So since oko besikhuluma ngebusiness le, ipart ibu personal, but bengathanda ukuthi uyi-address, ne? So I've also noticed ukuthi abantu une disability ethile, kuba khona abantu aba emotional abathanda ukuthi maybe babe ngathi bayakusizela ngo yabo. So bengifuna ukuzwa, cause according to eyami mina ingqondo, if bengine disability ethile, ibingase abantu bangabi emotional, but at least umuntu akwazi uba strong for nami. And then so ibingase if you understand, maybe ukubambe kancane kule ndaba enjalo yabantu aba emotional. Okay, bendikulinde nje ugqibe. Yiyona nto indiphatha kabuhlungu kakhulu leyo. Andimfuni umuntu ondisizelayo because okokuqala andiboni, but akho ndawo ibuhlungu kum. And ukulungisa nje nendawo encinci ibithethwe ngusisi, if ebecinga ndimentiona nefowuni, ifowuni zingutouch noba ingaloluphi uhlobo ifowuni yona, ndizawuhlala ndiyisebenzisa. And I'm sorry uba ndithi kwanini apha estudio mhlawumbi ndinogqitha nonke ngokuyisebenzisa ifowuni because No yami doubt. understanding ngefowuni ingaphezulu kwenu. Ngi-understanda kakhulu ifowuni. Hey, uke That's why wathetha eyam ngo-A no C. ingaziswe yami ifowuni apha noba imnyama, ndizayicofa, ndenza everything ngoyimnyama, ube wena ungayiboni, but ndibe ndiyibona mna. Ugqibezela ke umbuzo wakho, bhuti, andimthandi kakhulu umuntu ondisizelayo because mna ndayamkela ingxaki yandehlelayo, andiboni, and ndizixelela uba ndizawuphila nokungaboni. Akho ndawo ibuhlungu, and abantu ngase bangandisizeli. Yiza kum uzondinika uncedo if ndithe ndiyalidinga, kodwa xa ndingatshongo uba ndiyalidinga, khawundiyeke mani. Ungandibukela ke, ungenza loo nto uyenza, but ungandisizeli uthethe. Uba uyandisizela ke, igcine loo nto kuwe ngaphakathi because andizoyazi. And if you still don't believe it, he's really fucking blind. He goes by the name of Minister the Blind DJ. So make sure you follow him. Akho abuse mhlambi we experienceayo, whether mhlambi ngamagama from ebahlalini, like into ezi negative ezithethekayo kuwe directly, ayikho mhlambi into enjalo that you experience from thina singabahlali? Zininzi bhuti, zininzi kakhulu, but ke ndizawu-highlighta nje uziqonde nangoku ndinayo ne-ongoing case ngaloo nto leyo. Apart from i case yakho le Le besithethe ngayo phaya. Yes, le yoba blind. Yoba blind, ha. But ise ongoing and it's been 4 years. Ise ongoing nayo i-4 years. Right, so Ndinayo kune enye. Ndinayo i-ongoing case ngoku yomntu owathi kum ndi-blind, andikho blind, ndiyazenzisa. Ndiba ngamxelela uba no, ndi-blind mna, ndizenzise, kodwa ke bendifuna nje siyihighlighte le into. Waphele ndenza nje neento ezifani mani. Physical? Physical. Kodwa ke wakhawuleza washiya indawo wahamba, ndashiyeka ndingekho right kakhulu. Ndi-blind mna, andiboni at all, and if umntu uthi kum uyaxoka, uyabona noba ubona kancinci, andiboni nakancinci. Bengazuzifihla xa ndibona kancinci, benzathi hayi, ndiyabona qha kancinci. But xa umntu eza uba utsho uyaqala undibona, ndiba happy because indlela endiziphilisa ngayo, mandiphila njengomntu obonayo. Andifuni uphila njengomntu oblind because izinto zabantu abablind zi-expensive. Last time ndisenza i-research kwenye ikhampani endingazuyibiza ke ngegama elapha eKapa, i-microwave yomntu ongaboniyo i-15,000. Hey. Mna i-microwave endiyisebenzisayo ye-local shops i-cheap gqithi, and ndiyisebenzisa ngokupheleleyo laa microwave, yabona. So ndaye ndazixelela ke ngoku, xa zidura kangaka izinto zabantu abangaboniyo, mna ndifuna ukhompyutha naba bantu babonayo. So indivisa kamandi into yoba umntu athi xa eqala undibona angandazi uba andiboni, andivi kabuhlungu. Kodwa as soon as uyenza laa nto continuously, iphela seyiba yi-harassment. Abantu ngase bayi-understande nje loo nto uba nditshilo kuwe ndathi hayi, andiboni nyhani. And ndiba nequestion endisoloko ndiyibuza ebantwini: if ndithi kuwe, bradi, andiboni, ndibe ndibona, ndizawugeyina ntoni? Hey, unyanisile. Yabona, ubungazibuza nje laa nto, and ndithi zifaka apha ehlangwini zam. Wena ungayenza loo nto uthi awuboni ebantwini ubona? Awusoze uyenze loo nto. Soze Ube kude kuphele exposed. 4 years, bra. Ndigqibe i-4 years kule nyanga, ndigqibe i-4 years kule nyanga nge-17 because ndalimala nge-17. Wow. Ne-4 years yonke ndingaboni, and andiyifihli loo nto, andiboni, andikhathazeki kumntu xa ethi ndiyimfama. Ayisosithuko elaa gama, ligama lesiXhosa. Uba ubuni uyimfama, uyaqhwalela usisiqhwala, but kuye kushiyane netone le uyisebenzisa ngayo. Because ndingakwazi ukuthi kwedini D, hayi ushayile la interview no minister pha, awuzukhathazeka. Kodwa as soon as ndisithi ye kwedini D, ndithathele la phone pha, then uyeke ifoni yami ihlala, yabona itone itshintshile ngoku. So it becomes insult ngoku. Kodwa ke laa nto ke ndithi kushana noba le nto uyikhuphayo kum uyikhupha ukweyiphi imo. So if bakhona abantu abathi kum ndiyimfama, andiyiminde laa nto, banyanisile ndiyimfama, ayindihluphi nakancinci futhi. Wow. Bhuti wam, siyabulela kakhulu nge-information osiphathele yona, and kwa ulento kwa i-opportunity le usinike yona ukuthi uzosivulela, because you didn't have to uba usivulele isifuba sakho, usivulele I mean icango into ubomi bakho kangaka. So really from mna neteam yam, I'm sure they feel the same ukuthi 100%. And usivulile amehlo, njengoba amehlo ethu asebenza, but usivulile even more ukuthi wow, so abantu abangaboniyo, these are the challenges ezikhoyo. Minister the Blind DJ, nikhumbule ke uminister ayinguye lo minister wecabinet oka ER, kuloka TA pha egqibeleni, minister wesintu. Minister wesintu, yeah. Okay, but siyabulela kakhulu. Sure. Okay. Stay lit on Ziyakhipha 6 to 8.